Book of John. Khona uzoyifunda or should I read? Sibone just only these three verses. Nikhuleke bazalwane, angikwazi ukuhlabelela, angangiculo kwamina, ningakhathazeki. Haleluya, Jesus, haleluya. Amen. Ngazama ukucula, ngabona ukuthi hayi, ngizokhuba abazalwane. Amen. Angifuni ukushumayela sebekhubekile egameni laJesu. Amen. So kodwa ngaduduza iBhayibheli ukuthi angaze ngibone uPaul New John ecula ezoshumayela, ngathi hayi, kusho kuyashumayeleka ungaculanga. Siyababonga abakwazi ukucula. Haleluya, God bless. Haleluya. Amen. Phela uma niqala umbona umfundi xa uzoshaya ingoma, hayi, nikhululeke, hayi lo alutho. Jesus, haleluya. Bekune revival eSpirit View eGoli for the whole week, ngabatshela ngithi angeke, hayi, ukucula, khululekani bazalwane. Amen. Can you read for me? John 12 verse 1 to 3. Kuseyizinsuku eziyisithupha ngaphambi kwePhasika, uJesu wafika eBethania lapho wayekhona uLazaro, uJesu amvusa kwabafileyo. Verse 2. Base bemenzela ukudla khona. uMarta wayepheka, kepha uLazaro wayengomunye wababehlezi ekudleni naye. Verse 3. uMaria wayesethatha ilitha lamafutha enadi lodwa elinenani elikhulu, wagcoba izinyawo zikaJesu, wesula izinyawo zakhe ngezinwele zakhe. Indlu yagcwala iphunga lamafutha. Indlu yagcwala iphunga lamafutha. Baba, egameni likaJesu, this morning we come before your throne of grace, where we'll receive mercy and grace in times of need. Heavenly Father, we are praying this morning ukuthi ke Nkosi, all our needs through your word engabamethe egameni likaJesu Kristu waseNazarethe. Abantwana bakho beze ukuzolalela izwi lakho. Babona amandla onke, help me, O God, to speak only and only your word, so that ke Nkosi lingakwazi ukwakha abantwana bakho egameni likaJesu waseNazaretha. Amen. Now la sifunde khona, sifunda a story that we know eska Lazaro. Hallelujah. Now ukhazini wakhe oyisisi wakhe uthi uverse 3 uthi ke, "Then Mary took a pound of very costly oil and sprinkled, anointing the feet of Jesus and wipe his feet." Hallelujah. uMary nje ekwenza lokho ukwenza because ku chapter 11 umfowabo ebesethuneni. Now ku chapter 12 uhlele etafuleni. Ku chapter 11 ebehleli ethuneni. And labantu ahleli nabo, they don't understand ukuthi why ethela le oil ene value. Hallelujah. Now mosothatha I value ye oil and the value of the life of Lazarus, kwabanye I oil ine value because bebengalahlekelwanga uLazarus, kodwa uMary mayibuka impilo kaLazarus etafuleni, ecompare nale oil, wabona ukuthi le oil, it has no value compared to what Jesus has done. Hallelujah. Ngoba sometimes you sit with people bengakwazi ukuthi uphumaphi, bengakwazi uchapter 11 wakho, bakubona ungathi you're wasting your time, you're wasting your resources, kodwa you know ukuthi uphumaphi nalo nkulunkulu. Angani angizwe egameni likaJesu, nisekhona? Kodwa so. Mesikhonza uNkulunkulu, whatever sikwenzayo uNkulunkulu, kusube sesifake esikalini sikamoya ukuthi lokho angenzele kona compared to what I'm doing right now, hallelujah, akusho lutho lokho, hallelujah. Wena ofikayo uzothi, "I'm wasting time, I'm wasting money, I'm wasting resources," kodwa lokho akwenzile, no money, no oil, nothing engakwazi ukuvusa uLazaro. Ngana ngiso bangcwele egameni lika Jesu. Ngamanye amazwi, ucelebrate the miracle that eyenzeka ku chapter 11. Nezabangcwele, uthi, "Nkosi, yini engakubonga ngayo okungcono? Make nginikele ngale oil that is ebizayo egameni lika Jesu. Kwabanye abantu iyacosta, kodwa kimi, amen, ayicosti lutho. If I had more, bengakunikeza more, Jesu, kodwa I'm limited to this oil la bangikhuza ngayo egameni lika Jesu." Amen. Nisekhona? Kodwa ingathi ke namhlanje singa celebrate what Jesus has done in our lives. Sithi, "Nkosi, siyabonga lokho kwenzile egameni lika Jesu." Ingathi unganika, unganuka ivumba lamafutha la endlini, nezalo bangcwele, of praise and worship. Sithi, "Nkosi, siyabonga, kukhona la sisuka khona." Haleluya. Usibona namhlanje sihlele etafuleni, kukhona la suka khona. Haleluya. Abanye basibona sihlele enkonzweni, kukhona la suka khona. Khona izimo esidlule kuzo esingazi ukuthi ubani ebengasiza if uJesu ebengafikanga. Nisekhona? Kodwa sizo celebrate namhlanje egameni likaJesu. I don't know kulonyaka udlulephi, kodwa ungathi ungabonga, uthi, "Inkosi, ngiyabonga." Usathana athi kufaka phansi kwetafula, ufake ipraise, uthi, "Akekho njengawe uNkulunkulu." Haleluya. Akekho ongafanisa nawe. Angane ngizwa yini endlini egameni likaJesu? Yo Jesu, ngifuna before si celebrate, ake sidlule la. Before si celebrate, angifunele chapter 11. Ngifuna ngoba before si celebrate, ngoba manje kuthiwa ungavuthi ungakavuthwa. Siqale sipheke and then bese siyavutha egameni lika Jesu. Nisekhona? Kodwa kuthiwa ungavuthi ungakavuthwa ya. Ake ongifunele chapter 11 verse 20, chapter 11 verse 20. Chapter 11 verse 20. Ehe. Ngakho uMarta esezwe ukuthi uJesu yeza, waya ukumhlangabeza, kepha uMaria wahlala endlini. 21. Yes, qhubeka. Verse 21, wayesethi uMartha kuJesu, "Nkosi, uma ubukhona, umnewethu nga engafanga." If ubukhona, if you're here, umnakwethu ngenganjani? Ngengafanga. Yes, qhubeka. 23, uJesu wathi kuye, "Umnewenu uza kuvuka." UMartha wathi kuye, "Ngiyazi ukuthi uyakuvuka ekuvukeni ngosuku lokugcina." UJesu wathi kuye, "Mina ngingikuvuka nokuphila, okholwa yimi noma efa wophila." Uthi, "I am the resurrection." Hallelujah. Now lana sizo celebrate namhlanje. Nisekhona? Kodwa iproblem la ekaMartha, it's time. Ithi time, eh. Uthi ke Jesu, if ubufike ngesikhathi, I don't dispute ukuthi ngengafanga, kodwa into engenza ukuthi faith yami isikhathi, ufike late. Ngana ngizwe namhlanje. Haleluya. Sometimes engekho Satan, ungekho lutho, time will challenge your faith. Angana ngizwe bangcwele, isikhathi challenge ini? Ukukholwa kwakho kuJesu. Uthi ke, if ubufike ngesikhathi, ngengafanga uLazaro. Angali ukuthi ngengafanga, ukuthi inkinga ufike late. Uthi uJesu ke, ayike asenze lula ke lento, ngizomvusa. Senze njani selula? Ngizenzani? Ngizomvusa. Uthi ke, hayi, ngiyazi uzomvusa, but not now. Uyabona futhi isikhathi, uthi ngesikhathi esizayo. Oh, angazi ngikhuluma nabantu abaright namhlanje. Ukuchallenge isikhathi esidlulile nesikhathi oya kusona. Ubonga ukuthi ngempela ngizoba sengifikile la. UJesu uthi ke, "I am. What you are waiting for is before you." Bazalwane, what we are also waiting for, it was before Mary. It was before Martha. We are still waiting for resurrection. Kodwa i-resurrection wasithatha isikhathi wasibeka phambi kwakhe. What you are waiting for, I am. So I don't have problem with time. Wena uthi ngifike late, kodwa sengifikile. Wena uthi akazuvuka manje, uyovuka ngesikhathi esizayo. Lesi sikhathi osilindile siphambi kwakho. Oh Jesu, angazi ukhuluma nabantu abarightini. Yebazalwane, isikhathi sethu akusona sikaNkuluNkulu. UNkulunkulu lives beyond time. He is not limited by time. By the time that you have lost or the time that is coming. UJesu meseyifikile, uyakwazi ukuthi isikhathi esidlulile, haleluya, arestore leso sikhathi esidlulile. Uyakwazi ukuthi a-accelerate isikhathi. Haleluya. UNkulunkulu, when he wants to do something for his own glory, he is not limited by time. He needs your availability. He needs your faith. He needs you to believe in him. Akanandaba nokuthi isikhathi sidlulile, kodwa uJesu meseyifikile, whatever that I've been waiting for, when the word of God reaches my heart, uJesu uyakwazi uku-accelerate. Nisekhona kodwa endlini? Ingathi ngiyamuzwa uNkulunkulu namhlanje will change time. Ingathi singathi, "Jesu, violate time for us." Haleluya. Akuviolate isikhathi ngenxa yethu, ngoba khona isimo engidlule kuso engazi uzosicorrecta kanjani, but Jesu mosofikile, kukhona into that I've been waiting for, ngithi it will take years, kodwa mosowufikile, you are what I need. I am who I am. Uthi, "I am the resurrection." Hey, Jesu uthi, "I am the resurrection," because now what they need so that Lazarus can resurrect, they need the resurrection, the time that was set. Uthi Jesu, "I am what you are waiting for." Oh Jesu, uthi omnye ubaba, after the word "I am", the word "I am" isho uNkulunkulu. So uthi, after the word "I am", don't say anything negative. After the word "I am", uthi uMoses, "Ngizothi ubani, ngizothi ubani kuFaro?" Uthi, "I am who I am." I don't know what you need, but Jesus, he is "I am". Hallelujah. Ingawa athi, even if you are poor, say, "I am rich." Even if you are weak, say, "I am strong." If I am, hey bazalwane, don't say anything negative after the word "I am". Ooh, Jesu. Nisekhona kodwa? Akuthi amen mokhona, akuthi glory mokhona, akuthi Jesus mokhona. Yabazalwane, after the word "I am", don't say anything negative. Noba uyabona ukuthi weak, uthi, "I am strong." Hallelujah. Yes, isimo sithi wena you are poor, uthi, "I am rich," ngoba you are speaking "I am", you are declaring "I am". Hallelujah. Yabazalwane, your tongue is a ready writer. Hallelujah. It is a pen. Hallelujah. Speak what you want to see. Oh Jesu. Hallelujah. Ngoba le ndaba yesikhathi iya-challenge. Amen. Hallelujah. Even the father of faith, Abraham, was challenged by time. He was promised to have a child when he was 65, 75, 85, 90. Kwathiwa, "Hayi, isikhathi sesihambile mkhulu. Hambe kuHagar." Wathi uNkulunkulu, "Ngisamile. Noma isikhathi sihambile, kodwa ngisamile." Hallelujah. You will conceive a child. Noma ngawukutshela una 65, I did not tell you about time, but ke ngathi uzoba nengane egameni likaJesu. Don't look at your watch mekuza kuJesu. Whatever that you believe Jesus, mkholwa ngegama likaJesu. Ooh, Jesu, ingase ngikhuluma. Ngikhuluma nabantu aba-right, niyangizwa namhlanje? Haleluya! Yabazalwane, don't allow time to limit you. Hallelujah, amen. Maybe it can limit you, not your God. Hallelujah. Time was created for us, not for God. UNkulunkulu is able to invade time, angene esikhathini, nesikhathi simangale ukuthi kwenzekeni. Haleluya, kwenzekeni? Ngoba we know ukuthi isikhathi mase sidlulile, you cannot recover that time, but uJesu mesefikile, nisekhona. Kodwa ngivumeleni, bazalwane, khuluma ngalesi sikhathi egameni likaJesu. Ithi iBhayibheli, "In the beginning there was a word, and the word was with God, and the word was God." Hallelujah. Everything was made through the word of God. Hallelujah. Uthi ke, "This word was full of truth and grace." Hallelujah. Athi John, "Behold the Lamb of God that remove the sins of men." Nizwa lento, bangcwele? Athi ke ku-chapter 2, after speaking about the word, ithi ku-chapter 2, iwayini yaphela eKhana. Wathi Jesu, iwayini iphelile, yenza iwayini. Wathi uJesu, "Isikhathi sami asikafiki." Haleluya. Wathi, "Isikhathi sami asikafiki." Lento ibingenzeka, haleluya, it take years ukuthi iwine to ferment, ibe rich. Wathi uJesu, "Ngizoyenza within a second." Thela amanzi egameni likaJesu. Lento siyaziyo ukuthi ithatha isikhathi, uJesu wayenza within a second. Nisekhona kodwa? Haleluya. Kuchapter 3 wathi Nicodemus, "Ngenze kanjani ngene embusweni wezulu?" Wathi, "You need to be born again." Wathi Nicodemus, "Sengimdala." Wabuka isikhathi, "Sengimdala." Wathi, "No, awuzuzalwa ngenyama manje. You need to be born by the word, you need to be born by the Spirit." Haleluya. Lento yokuzala ethatha iminyaka, kodwa kuJesu within a second wazalwa. Haleluya. Indoda endala yazalwa kabusha egameni likaJesu. Akunandaba noba somdala, Nicodemus, angizile kwi-age yakho, angizile kwiminyaka yakho, ngize kuwe. Oh Jesu, ingathi omunye uyasho namhlanje, "Sengimdala, why ngizwe manje?" Hayi, yeka ubudala bakho, kodwa uNkulunkulu, noma outwardly our bodies, hallelujah, can be destroyed, but inwardly we are getting renewed every day. Hallelujah. Senziwa basha njalo egameni likaJesu. Haleluya. Nisekhona kodwa? Ithi iBhayibheli chapter 4, a woman waseSamaria, ehleli, uJesu wenze into. uJesu uthatha amadoda awu12, bayofuna ukudla. Kusekho neyodwa indoda ethi, "Ngiyasala." Ahamba wonke ayofuna ini? Ayofuna idle. Mase ibuya uJesu, i-character of this woman, okwaziwa noma amadoda bangakhi, kwaziwa isimilo sakhe nge-encounter eyi-one, i-character yabo. Bazalwane, ungaya rehab, ungaya ema-psychologist, ungaya kubantu bana, they need ama-appointment, kodwa uJesu, one appointment. Woo, into engathathe i-psychologist for years, kodwa one appointment kwashintsha i-character of this woman. Futhi ayishintshanga just i-character of this woman. A person mayifika enkonzweni esindiswa, it takes years ukuthi azafika abe ngumfundisi, abe ngumshumayeli, kodwa this woman akuthathanga sikhathi. Usuke ekhaya ephembisa eyokha amanzi, wabuya sengumvangeli, wabuya senenye i-character, wabuya into ethatha iminyaka, wabuya futhi wenza into engenzi yezwe abantu. One sermon, ayisuka madoda, one sermon washintsha the whole Samaria. Oh, how can you limit God with time? Le nto siyaziyo it takes time, it takes guidance ukuthi uyenze, kodwa within a second he turned the character of this woman, wamthena after that wamenza umvangeli. Nisekhona kodwa? Ingathi khona izinto ezoshintsha namhlanje, kukhona izinto okudala uzilindile for years. Lebazalwana, they won't take time, they take you to believe the word. Nisekhona kodwa? Just have faith in God. UJesu ngathi aqedanga uchapter 5, wathola indoda ihleli for 38 years. 38 years. In fact, yahlala engakazali uJesu. Hayi, angana ngizwa manje. Kuthiwa ihleli for 38 years. It means yahlala engakazali uJesu. Oh, angazi nangizwa bazalwane. Yahlala le ndoda. Uthi uMary esibeka lo moya ingcwele, le ndoda ihleli la. Ilinde kufakwe echibini. Ilinde ukuthi kuzanyazanyiswe. Oh Jesu, into ayilinde for 38 years, wafika uAlpha noOmega, wafika ingonyama kaJuda, wafika uJesu wathi, "Lalela, lalela, I don't care how many years you have been sitting here, kodwa namhlanje, haleluya, lento ekuthatha 38 years, ngithi sithathela uthabatha uhlaka lakho, usukume uhambe." Yathi le ndoda, "Akekho umuntu ongongisiza." Wathi, "Lalela, nale ngilosi ingathi ithunywa yimina. Angizanga manje, angithumelanga ngilosi, sewuze mina." Ha Jesu, ingathi uthi isikhathi samanzi siyaphela manje, kodwa khona isikhathi se-faith. Come on, hallelujah! Isikhathi samanzi siyaphela manje, kodwa isikhathi se-faith sesifikile. Oh Jesu, khona abantu bazosukuma entweni zabo manje. Khona izinto dala uzilindile for years. Uthi, "I am, I am, I am, I am. Whatever that you need, I am." Jesu, ngiyamuzwa uGreat I Am ukhona phakathi kwethu. I don't know ukuthi yini ekuphushile ekhaya wezenkonzweni namhlanje. Yes, you have been coming to church, but the I Am ukhona. Isimo sakho sidinga yena. Oh. Jesu, ngiyamuzwa uSomandla. Isikhathi akanandaba naso, unendaba nawe. UJesu, ingathi uJesu akaqedanga. Ithi chapter 6 bashumayela, kwalamba abantu, kwalamba abantu. Wabona ukuthi labantu bawu 5000. Wathi uJesu, "Khona onezinkwa khona?" Ngoma khona into engifuna ukuyenza khona nanozinkwa. Lalela bazalwana, ukwenzela abantu abawu-5000 i-meal, no, it will take hours madoda. Kodwa wathi uJesu, "Khona yini onesinkwa? Akho stofu lana, akho baker lana, akhona, kodwa ngidinga isinkwa. Khona engiyidingayo ngoba khona engifuna ukuyenza." Isibhayibhile kwaletha umfana ephethe two loaves, I mean 2 5 fish, I mean five loaves and two fish. Nisekhona? Kodwa five, how many loaves? Five loaves and two fish. Two fish represents the Old Testament and the other one the New Testament. "I'll make you fishers of men." Angana ngisho bazalwane. Oh Jesu, i-five loaves isikhuluma ngama-minister awu-5 ebe-operate ku-New Old Testament, nama-minister awu-5 a-operate in the New Testament. Ngoba in order to feed the church, you need the bread of being an apostle, the bread of being a pastor, the bread of being evangelist, the bread of being a teacher. Hallelujah! The bread of being a pastor ngegama likaJesu, ukuze sifeed abantu. Asizange uzokhuluma indaba zabantu, kodwa sizokhulumisa. Oh Jesu, sizokhuluma what was in the beginning. Ekuqaleni wayekhona uLizwi. Sizokhuluma lokho wazi sonke isikhathi egameni likaJesu. Isimo sakho sidinga uLizwi. Uthi omnye ubaba, as long as the bread was in the hand of Jesus, it kept on multiplying because he is the bread of life. The bread had to obey the bread. Bazalwana, izwi la uyisinkwa samultiply esinkweni. Yabona, bengila mfana bengizothi ngiphathe 5 loaves, abantu bawu 5000 elayinini, zangizoba unumber 1, sangizoba ngithi undaba oqala zize nami lezinkwa. Labantu baningi kabi, uyofika mina sewuphelile. Kodwa the step of faith of this young boy, I don't know where you are standing in the line, but one thing that I know, ithi kwabuya ubasket abawu-12. Ngivumele ngicabange, ngiyacabanga ifaith yalo mfana yathi uline ukhona, wathi ngihamba ngoma emuva. Wathi uJesu, Angikwazi siphele lesinko umnikazi engakasitholi. Ayisuka madoda. Angana ngizwe bazalwane, angana ngizwe namhlanje egameni likaJesu waseNazaretha, ngoba he took the step of faith, wathi angime ekugcineni. Bese kufika kuye umnikazi wesinkwa, kwathiwa kuwe ngese uneze 5 loaves, sokunikeza 12 baskets ngoba you provided the bread. Haleluya! Ngifuna ukutshengisa ukuthi whatever oyinikeza mina ayilahleki, kodwa mese ibuya kuwe, ibuya imultiplied. Webazalwane, ayikho into oyinikeza uJesu ibuye injalo. Sizothandaza namhlanje. Oh, sizocelebrate namhlanje, sizocelebrate namhlanje. You can take all the authors ozaziyo. Uthi ku-chapter 1, "In the beginning there was the Word, and the Word became a flesh." Azosho ama-author, the writers, but alikho izwi, there is no word became flesh. Haleluya! Athi uJesu ngaba ulizwi, kodwa after ngaba inyama. Angana ngisho bazalwana, ungaye eCape Town la kwenziwa khona iwine, ubabuza ukuthi iwine lake lenziwa ngamanzi, bazothi ayikho. Athi uMary, lake lenziwa iwine ngamanzi, nisekhona. Kodwa ungabiza bonke ama midwife, uthi umuntu uyazalwa ngosuku olulodwa, uyothi Nicodemus ngazalwa ngosuku olulodwa. Angana ngisho bangcwele. Oh, ungabiza ama-psychologist wonke, amakhansela wonke, uthi ubabize nabase-rehab, uthi nge-appointment eyodwa yake yashintsha icharacter yomuntu lo wesifazane osesam, uthi yimina lo. One appointment kwashintsha yonke into, nisekhona. Kodwa ngifuna wonke ama-academics ezwe namhlanje egameni likaJesu. You can call all the physicians ezikhona, uthi umuntu ohleli 38 years engahambi angakwazi ukusukuma ahambe, azothi ama-physicians ngeke yenzeke lonto. Izothi le ndoda ngahlala 38 years, kwasukuma ngahamba. Ngizocelebrate nami, ngicelebrate ukuthi ngahlala 38 years. Ungababiza eBlue Ribbon eAlbany ukuthi sinkwa eziwu-5 zingayondla abantu abawu-5000, bazothi eBlue Ribbon nase-Albany soziyenzeke leyo nto, kodwa bazosho la bathi thina safidwa. Woo, Jesu, ngifuna ukuthandaza namhlanje. Khona into engizothandaza naye namhlanje egameni likaJesu, othi uNkulunkulu bukhuluma nami egameni likaJesu. Can you read the last scripture before ngivala? Second Kings chapter 20 from verse 8. Second Kings, ah Nkosi, chapter, yabazona, yaba masikhuluma ngendaba yesikhathi, uNkulunkulu, he's able to reverse time. uNkulunkulu is able to pause time. uNkulunkulu is able to fast forward time. It depends on your need. Oh, ngivumeleni bazalwane, wakwasimisa isikhathi. Kukhona indoda yathi icela ukulwa, yathi impi yami ayikapheli. Wathi uNkulunkulu akumisa isikhathi. Oh, ngoba impi yami ayikapheli, kodwa misa isikhathi. God was able to pause time. Wathi makumi ilanga. In fact, in that time asithi makumi ilanga, he was doing for a language that was used, it was so that the people of that time may understand. In our time futhi J akamisanga ilanga, ilanga vese ilanga limile, kodwa uNkulunkulu was able, because of a man, the whole galaxy, the whole Milky Lane, the whole planet, ama planet 09 amele just a man on earth to win a war, to win a battle. Ngizothi namhlanje, if uNkulunkulu angasimisa isikhathi sakho so that you can win that battle, God can pause time. Woo! Angasimisela wena kudelay zonke izinto kanti kulindwe wena. Hey, I am ukhona, the great I am ukhona. He can pause time for you. I don't know what you need. Uthi uNkulunkulu, uthi Ezekiel. And Ezekiel said to Isaiah, "What is a sign that the Lord will heal me? Hallelujah. And that he shall go up to the house of the Lord, to the house of the Lord the third day." Hallelujah. To the third day. Hallelujah. Verse 9, verse 9, the next verse. Uthi, then Isaiah said, "This is a sign to you from the Lord that the Lord will do the thing which he has spoken." Hallelujah. Shall the shadow go forward 10 times or go back 10 times? Shall the shadow go forward 10 times or go backward 10 times? I don't know namhlanje. Ufuna ukuthi ngoba i-shadow represent time. When it goes forward, it means ilanga liyaqhubeka. When it go backwards, it means ilanga liyahlehla. Uthi, what can you do? Hallelujah. Uthi Ezekiel answered, "It is easier things for the shadow to go down." Ngamanye amazwi, to go forward 10 times. No, but let the shadow go backwards. Kulula ukuthi siye phambili. Kodwa as a sign that you will heal me, I want the shadow to go backwards. Ngizothandaza namhlanje. I don't know what you need tonight. I don't know what you need this morning. Kodwa uNkulunkulu uyakwazi ukuhlehlisa isikhathi 10 times, futhi uyakwazi usisa phambili 10 times, futhi uyakwazi ukusiphoza asimise. I don't know what you need. Abanye, the apostle, abanye bathi, "uNkulunkulu, ngisindisiwe, kodwa khona izinto of the past nangiyikhumbula, I wish I can fix them." God can go backwards for you. Ah, aye kulela altar elabiza igama lakho kulo, afike uNkulunkulu ahlehle, adilize yonke into egameni likaJesu. Elinye labiza ungakazalwa, labizwa komkhulu bakho, kodwa God can go backwards. Sizothandaza namhlanje egameni likaJesu. I don't know what you need namhlanje, this morning. UNkulunkulu angasisa phambili, uNkulunkulu angahlehla, uNkulunkulu angaphoza, but what do you need from God? Ukhona the great I Am. Before we celebrate, ngifuna ukuthandaza nabantu abathi, "Jesu, uzokhuluma nami namhlanje. Uyasibona isimo sami. I can't celebrate because of time. I can't celebrate because what I wanted to achieve ayikafiki namhlanje. Lord, accelerate time for me. Kudala I've been waiting for this, kodwa namhlanje can you accelerate time for me?" Egameni likaJesu. Ukhona othi, "Inkosi, akuhlehle." Angahlehla uSomandla. Ake sime ngeenyawo, sazothandaza. Ngiyamuzwa uSomandla, the great I Am, ukhona kule ndawo egameni likaJesu. Khona umuntu ozothandaza naye namhlanje ngegama likaJesu othi, "Jesu, ubukhuluma nami namhlanje." Wo Jesu, ngifuna ukuthandaza nawe egameni likaJesu othi, "Jesu, ubukhuluma nami namhlanje." I don't know you need isikhathi sihlehle. I don't know you need ukuthi siphozwe. I don't know you need ukuthi sibe fast forward, kodwa you need uNkulunkulu a-violate isikhathi for you. I want to pray with you egameni likaJesu. You need God to violate time for you. Haleluya. Angazi noma ufuna sihlehle noma sifuna siye phambili, kodwa namhlanje the great I Am usekhona. Kuyendeli mama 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 mama. Oh, ngiyambona esihlehlisa isikhathi kwabanye, ngiyabona esimisa kwabanye, ngiyabona abanye izinto bebezithi bazozithola in the next 10 years ziya fast forward namhlanje. The great I Am ukhona. I don't know what you need, but the great I Am ukhona egameni likaJesu waseNazaretha. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Ghost. Ngegama likaJesu waseNazaretha, ziyashintsha izinto namhlanje egameni likaJesu. Believe God. Hallelujah. Ungasakhali, ungasacomplain, ungathi Jesu ufike late. Ukhona, uphambi kwakho. The I Am is before you egameni likaJesu. Akalimithwe isikhathi. Thank you, Holy Spirit. Ibandla masuka mphamisa izandla egameni likaJesu. Ngizwa uNkulunkulu namhlanje egameni likaJesu waseNazaretha. Hu khuyende limama mama yanda likha. Omunye uyacomplaina mam, haleluya. Omnye, Pastor J, uyacomplaina uthi ngina 2 years ngingasebenzi. Hey, kulo 2 years wondliwa ubani? Ubani okondlayo? Ubani okondla kulo 2 years? Ngoba uNkulunkulu he makes means ukuthi wondleke egameni likaJesu. I don't know noma yini bimile yakho, kodwa namhlanje kuyakhuluma. Asiphula namhlanje, siyanyakazisa ekhathini. Jesus is the head of all principalities and powers. Jesus is the head of all principalities and powers. Sikaphayanda likhoboyondo. Yes, Holy Spirit, ngiyasizwa isandla sikaNkulunkulu siphezu kwakho. Ngiziyehla inyembezi namhlanje ingoba uNkulunkulu ushintsha isikhathi egameni likaJesu waseNazaretha. Yonke into ibiboshiwe emkhathini iyakhulula namhlanje ngegama likaJesu waseNazaretha. Kuyende limama mama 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 muyende likhama yanda likha. Yes. Don't wait for my hand. The hand of the Lord is upon you. Don't wait for my hand. The Lord, yes, the hand of the Lord is upon you. Yes, ushers, yes, just be ready namhlanje. Don't wait for my hand. Inkosi phezu kwakho egameni likaJesu waseNazaretha. Yes, Lord. Yes, Lord. Hey! Abanye bathunyela ingilosi esivula iminyango. UPeter, ibandla lathandaza, ingilosi yavula the first door, ingilosi yavula the second door, ingilosi yavula the third door. Yathi ingilosi songahamba. I believe namhlanje, this morning, there is a special angel that are opening your doors that have been closed for years egameni likaJesu as we intercede. Mama, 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 mama. Kayanda likama mama mama mama. Yes, Holy Spirit. Yes, Holy Spirit. Take power. Sikapa. We can lay hands. Sikepeyende limama mama. Yes, Lord. Power. Touch. Yes, kuyenzeka egameni likaJesu. It is happening. It is happening. Yes. Kama mama mama mama. Likepeyende limama mama mama. Likepeyende limama mama mama. Rikamayanda limumu. Power. Siphepeyende limama. Ngegama likaJesu. It is happening. It is happening. Sikhebeyende limama. Power. Oh, khona ishift khona. Create libama mama mama mama. Oh. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Jesus, Jesus, Jesus. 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 Yes. Power. Ooh. Hallelujah. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Before we close, before I call the man of God. Woo, yandalika mama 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 mama. Kayandali mama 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 mama. Yendelikeme yendelima yadali mama mama mama. Yabazalwane. Ngizivumba. Hallelujah, kuzonuka amafutha kule ndawo. Hallelujah, we're going to celebrate. Hallelujah, uthi Nkosi noma ngakafiki la fike ngiyekhona, kodwa I celebrate the life that I have in you egameni likaJesu. Yabazalwane, have something to celebrate ngayo namhlanje. Praise the Lord, worship the Lord. Makunika ivumba le praise namhlanje. Hallelujah, ngazi yini ozoyinikela inkosi, uthi Nkosi ngiyazi ungenzeleni egameni likaJesu. Hallelujah, sacrifice something kuNkulunkulu, uthi Jesu namhlanje ngiyabonga egameni likaJesu. Can you open your mouth this morning and begin to praise the Lord and begin to call the name of Jesus and begin to glorify Jesus? Can you shout the name of Jesus? It is happening egameni likaJesu. Ivumba lamafutha liyazwakala egameni likaJesu in the atmosphere, in Jesus' name.